Coba lihat ke sini. Mainannya mana? Ini. Kita buka yuk. Oke. Oh, dapat ini. Oh, apa itu? Siapa namanya ya? Namanya ini. Dapat ini loh. Terus gimana cara mainnya? Memang kayak gini doang. Nih ada yang ini nih. Bagus sih teman-teman. Ini yang kita dapat. Nah, jangan lupa subscribe, komen, dan klik tanda lonceng yang di bawah video kita ya. Dadah.